Thixo namandla onke, Yise weNkosi yethu uYesu Kristu, kusasa nje mzali, nanku umntana wakho efika kokwabo kokugqibela. Thixo namandla onke, hlala ke kule femeli. Thixo wethu, malisolungele sibe livumbe limnandi kubo. Nkosi, iintliziyo zabo, Thixo wethu, ngoYesu Kristu. Uba And ndayihamba ngendlela ekhawulezileyo ke mna, bhetele nina nikhe namane nisonga, namane nifake iyeza, namane nibuya ningenathemba, kodwa uThixo abona azibonakalisa uba ndikhona. Kodwa kusasa nje akho nto. Xa ukhupha abantwana uba sesikolweni, uthi hamba nabo wena Yesu ube nguso. Usolukile kwisituation esiphileyo thina kwelizwe phaya akhwelizwa ulinde uvuka ayoxoxa amatyala phambi koThixo. Indoda yekhaya ithi awuthatha umakoti kowayo ihlalise, kuthiwa yintanga le. Wena ubusentangeni pha, kodwa naku kokwenu zola. Siyakhula ke ngoku xa sitshoyo ke mqoco sukusa ecaweni. Uyise, uNyana, noThixo uMoya oyiNgcwele. Amen. Bawo ngamandla onke, Yise weNkosi Yesu Kristu, ngalo mzuzu, Thixo wethu, sesime kule ndawo nangumkhonzazana wakho, Thixo, xa izawungena kulo mnquba emkokugqibela. Thixo wethu, sicela wena ke, Moya oyiNgcwele, sisazi ukuthi sele umthabathele kuwo, mbeke esifubeni sakho, umpholisa amanxeba, Thixo, asezantsi emhlabeni. Ngena nathi ke, Thixo, kule nkonzo esizathi siyiqhube yakhe, ibe nguwe, Thixo, ozathi uyiqhube ngokwakho. Egameni leNkosi uYesu siyathandaza, Thixo, sikholwa sisazi uba kuwe zonke izinto ziyenzeka, ngoKrestu iNkosi yethu. Loving memory of my beloved husband, a son, father, brother, and cousin, Zikhali. Birth 07 January 1977. Time of death, day of death, 15th October 2025. Lala ngoxolo, Zikhali.